Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче сывӑ пурнӑҫа килӗштерекенсене Наци кросӗ старта чӗнет. Чӑваш Енре ӑмӑрту кашни хулапа районта пулӗ. Сумлӑ мероприятин чи ҫивӗч ыйтӑвӗсене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наци кросӗ чупу тӗп хуламӑрта 11-мӗш хут иртет. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх вӑл Шупашкар кӳлемӗшӗнче иртӗ. Юр уйӗнче вара культура мероприятийӗсем йӗркелӗҫ. Калӑпӑр, 11 сехетре кросс чупакансем пурте ирхи зарядкӑна хутшӑнма пултарӗҫ. Хальхинче ӑна Елена Николаева Олимп чемпионки ертсе пырӗ. Ҫакӑн пек анлӑ ҫӗнӗлӗхсем район шайӗнче те ирттерессе шанса тӑратпӑр эпир. Район шайӗнче каларӑмӑр ӗнтӗ хамӑр пӗтӗм специалистсене. Паллах, ҫак пысӑк чупӑна уҫнӑ май район шайӗнчи спортсменсене хутӑштармалла, явӑҫтармалла, вӗсене районти шайӗнчи ҫынсем пурте пӗлмелле. Шӑп 12 сехетре старт пулӗ. Ӑмӑртӑва пур ҫын та хутшӑнма пултарать. Кашни ушкӑн тӗрлӗ дистанцире тупӑшӗ. Ача-пӑчапа аслӑ ӳсӗмрисем пин метра чупӗҫ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем 82 ҫухрӑм, каччӑсемпе хӗрсем 2000 4000 метра парӑнтарӗҫ. Кӑҫал пирӗн кросс наци ирттернӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсенчен вӑл пӗри ВИП-забег ирттерни. Вӑл ВИП-забегре пирӗн кӑҫал ытти ҫулсенче эпир ВИП-забега ирттереттӗмӗрччӗ 2014 метр тӑршшӗ дистанцинче ирттертӗмӗрччӗ. Сочи Олимпиадӑна халалласа ирттернӗ пулнӑ ҫак ВИП-забега. А кӑҫалхи ҫул эпир ирттерме палӑртрӑмӑр. 2015 метрлӑ дистанци пулать. Ҫак дистанцине эпир ирттеретпӗр. Ҫитес ҫулта иртекен Шупашкарта Европа шайӗнчи чемпионат, команда чемпионачӗ пулнине халалласа ирттеретпӗр ҫакӑн пек пысӑк чупуна тетпӗр ӗнтӗ. Наци кросӗн ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе медальсем тата кубоксем кӗтеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти спорт уявне 16 пинрен кая мар ҫын килессе шанаҫҫӗ. Пӗтӗм республикипе вара сахалтан та 60 пине яхӑн ҫын старта тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.